hama jewe bambonye nshitse ngaha nashikanywe ngaha n'ingorane, nahashitse meze nabi cane, nahashitse ukuguru kurwaye kansera bavuga ko bazoguca, ubahogera iyi saha baravuga ko bazoguca nta kirato nambara, ubu ndambara ikirato ni sawa. Mbere y'ivyo mubanze mumpera amashi umuvyeyi wacu pasiteri. Aho ngeze ndahageze kubera ngaha, kubera naraza nkaguma ndyamye mu nzu kwa mushikanje harya hepfo aha mu Cibitoke nyene, muvugo ngeze aho nipangira aho iwanje sinintayogera. Nkaba nongeye nshimira abasenzi bose ba hano barafashije gusenga, kubera baragira imbabazi, ikigongwe c'uko nari meze, nta muntu twahura ngo areke kugira ubwoba. Kurya rero barakata kuruno bagakata inyama zikaguma ziduga. Muga naje kwa muganga, abavyeyi banje bakambwira ati ja ngaho, bakavuga ati ni ugukunda amahera. Muga nanje nari mfise ijambo umuvyeyi wacu yambariye ati siryo kwa muganga. Nkabona bari bagwariye ngaha igihe kirekire, mbona yuko bari baruta jewe, bavuga ko bakize, nkaca mvuga ati naje nzokira. Nkaza nkajana ibitambara ngo mapfukije kugira abantu ntibayibone, basi umuntu abibonye wamengo ca mbabara kurusha nk'uko atobibona. Basi n'abo muhira sinabereka, kubera abo muhira ntibaheza ngo basinze, twaturuha turi benshi. Ubu rero mpagaze ngaha nshimira Imana cane gose cane, ukuguru umuntu akazi ka misi yose ni umumotari, ukuguru kw'igitesi niko bari batwaye, baca baranambarira ntanibagiye uwandose, ca sanga ni senge wanje, baramumbariye mw'izina sanga ndamuzi, mugaba kure yanje naye ndi umuntu akara, harabona gusanga ndamujiduye, gusa amba kure kandi amba kure. Ubu rero umuntu muzima ndakomeye, kandi umuntu wankuye hasi aragize neza cane, sinari kuva hasi igihe mugabo yampaye inguvu zo guhaguruka, kandi yagize neza cane. Hama ahaye mu irihanga ry'Imana, nizere ko ata kindi cohabura atari Imana, naho nohabura umutima wanje zoburaha, kandi ishimwe ry'iwanje nizere ko ariko rirategekanwa, naka nzagira akantu kavuga ati ni jezi, nitwa jezi abatazi nitwa jezi. Ubunye ndavuga nezerewe kubera hari aho navuga nkaca nshihiriza ukibaza ngo nokugira, mugubu nta ngorane, ndi sawa ndakomeye. Ni vyinshi nahakuriye hano, kandi ikimotari cane Bujumbura, aho nigiriye hano ndabona umusaruro. Nabwira ko nshima Imana cane, yo yemeye ko mpagarara hano, kandi nkashimira bose mwese muhezagirwe, mwese mwumvise gushima kwanje.